awali acara ini dengan membaca surah Al-Fatihah yang kita hadiahkan kepada pejuang-pejuang agama yang menjiwat dan penyimbang-penyimbang dan guru-guru kita yang telah berulang tahun dan Nabi Rasulullah. Tabi'ah bisan yang menjadi Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi syarrafa al-anama bi sahibil maqam al-a'la sayyidina wa maulana al-habib al-mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sahib al-ilm wa sahib al-mi'raj وصاحب الاكتفاء الحبيب المحبوب الذي تتعشقه الأرواح وتحن إليه القلوب الذي أنزل الله سبحانه وتعالى عليه القرآن معجزة خالدة إلى يوم القيامة. Bismillahirrahmanirrahim. Di sini Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mukhtar, beliau memulai nasihat kita pada siang ini dengan mengucapkan Alhamdulillah yang telah menjadikan manusia menjadi sebaik-baiknya ciptaan, karena kita di sini diciptakan menjadi umat sebaik-baik Nabi, yaitu Nabi Muhammad SAW, yang mana Allah telah memberikan sebuah mukjizat yang besar, yaitu mukjizat Isra, dan telah memuliakan manusia dengan ilmu. والله إن شاء الله سبحانه وتعالى يبارك لنا ولكم في هذه الساعة، يجعلها ساعة مباركة، ويشرح الله سبحانه وتعالى وإياكم صدورنا بالعلم وبالقرآن الكريم، ويجعل القرآن الكريم ذهابا لهمومنا وأحزاننا، ويشرح بالقرآن العظيم صدورنا يا رب العالمين. Dan mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita di waktu kita ini, dan mudah-mudahan Allah melapangkan dada kita dengan ilmu dan amal, dan telah menjadikan Quran sebagai tempat untuk menghilangkan rasa kesumpahkan dan kegundahan. Al-Quran al-Azim huwa a'zamu mu'jizatan unzilat 'ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وقد تحدى الله سبحانه وتعالى الخلق بأن يأتوا بمثله، ولو أن يأتوا بأبصر سورة من مثله لم يستطيعوا، وذاك التحدي من حين الإنزال إلى يوم القيامة، ولن يستطيع أحد أن يأتي مثل هذا القرآن العظيم، لأنه كلام رب العالمين المنزل على الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وسلم. Dan Allah telah menjadikan Quran sebaik atau sebesar daripada mukjizatnya Rasulullah, yang mana Allah telah menantang para manusia atau makhluk untuk membuat atau memberikan salah satu daripada perumpamaan daripada Al-Quran, akan tetapi tidak ada yang bisa mulai diturunkannya Al-Quran sampai sekarang yang bisa membuat seperti Al-Quran. Al-Quran Al-Azim fihi kullu al-ulum al-zahira wal-batina ad-diniyah wal-dunyawiyah kulluha fil Quran Al-Azim liman ta'ammala wa tadabbara Al-Quran Al-Azim. Dan di dalam Al-Quran Allah telah mencantumkan di dalamnya semua ilmu-ilmu, entah itu ilmu agama ataupun ilmu dunia.
bagi orang yang ingin betul-betul memperhatikan dan memahami daripada isi-isi Al-Quran. قال الله سبحانه وتعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء. Dan disebutkan Allah telah berfirman, aku tidak menyia-nyiakan di dalam Al-Quran itu sedikit pun. يقول الإمام الحداد ألا إنه البحر المحيط وغيره من الكتب تمد من ذلك البحر. Dan Al-Habib Abdullah Haddad mengatakan bahwasanya Quran itu adalah lautan yang sangat luas. Sedangkan kitab-kitab yang ada zaman sekarang ini semuanya itu bersumber daripada Al-Quran. قال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه لو طلع علي عقال لوجدته في القرآن. Bahkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu mengatakan, kalau misalkan kehilangan dariku daripada sebidang tanah atau yang barang yang lainnya, tentu aku akan mendapatkan semua barang yang hilang itu di dalam Al-Quran. وقال الفضيل لو فتح علي في القرآن قبل 20 سنة كما فتح علي الآن لم أحتاج لتعلم مسألة لأني وجدت كل مسائلي وعلمي كله في القرآن لمن فتح الله عليه في القرآن. Bahkan Imam Fudail mengatakan, jikalau dibukakan aku oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum 20 tahun yang lalu, sebagaimana aku belajar waktu selama 20 tahun, tentu aku tidak memerlukan lagi belajar karena semuanya ada di dalam Al-Quran. Tentu ini bagi orang yang telah dibukakan hatinya Al-Quran. Al-Quran a'zamu tarikatin li sayyidil anam Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Faman arada nasibahu min tarikatin nabi fayakhudh nasibahu min al-Quran wa min ta'allum al-ilm an-nafi' al-ma'khudh min al-Quran wa min kalam an-nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sayyidil anam. Dan Al-Quran adalah sebuah peninggalan Rasulullah SAW yang paling agung. Maka barang siapa yang ingin mendapatkan peninggalan Rasul yang paling agung, maka hendaknya dia mempelajari Al-Quran. Kalau kita sudah mengambil warisan atau peninggalan ini, tentu sesuatu yang sangat agung bagi kita semua. Raja Abu Hurairah ذات مرة إلى السوق ووجد الناس مشتغلين في أسواقهم ببيعهم وشرائهم فناداهم بأعلى صوته ما بالكم مشتغلون في بيعكم وشرائكم وميراث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقسم في المسجد فذهب الناس وتركوا دكاكينهم وبيعهم وشراءهم وذهبوا إلى المسجد ليحوزوا نصيبهم من تركة رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Berkata sahabat Abu Hurairah, suatu ketika beliau melewati pasar yang dimana para sahabat waktu itu sibuk dengan perdagangan mereka, ada yang menjual dan ada yang membeli. Akhirnya sahabat Abu Hurairah teriak, ayo siapa yang mau mendapatkan warisan daripada Nabi Muhammad SAW, maka kalau ingin mendapatkannya datanglah ke masjid. Akhirnya yang tadi sibuk dengan perdagangannya semuanya menutup toko-tokonya, meninggalkan jual belinya. Sampailah mereka di masjid, mereka tidaklah mendapatkan warisan atau peninggalan seperti yang mereka harapkan. فلما ذهبوا إلى المسجد ما وجدوا هناك ميراث يقسم فرجعوا إلى أبي هريرة وقالوا يا أبا هريرة لقد كذبت علينا ما وجدنا هناك ميراث يقسم. قال فماذا وجدتم في المسجد؟ قالوا وجدنا حلقة تتدارس القرآن وحلقة تتدارس الحلال والحرام. فقال أبو هريرة هو ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فإن معاشر الأنبياء والمرسلين لم يخلفوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم والحكمة. Akhirnya yang datang ke masjid tadi tidak mendapatkan apa yang mereka harapkan. Akhirnya datang kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, kamu telah bohong kepada kami. Kami datang ke masjid tidak mendapatkan harta peninggalan.
Apa yang kalian dapatkan, kata Abu Hurairah? Kami menemukan di dalam masjid ada beberapa halaqah, ada beberapa kumpulan. Ada perkumpulan yang mengulangi atau mempelajari Al-Quran, dan ada yang mempelajari akan halal dan haram. Maka berkata Abu Hurairah, itulah peninggalan Nabi kita Rasulullah SAW. Tidaklah seorang Nabi atau Anbiya dan Rasul meninggalkan harta benda, akan tetapi mereka meninggalkan ilmu dan hikmah. فمن أراد نصيبه من هذه التركة فليقبل على القرآن الكريم وليقبل على العلم النافع الذي يزيده وأهله وبغضا بالشر وأهله. Maka barang siapa yang ingin mendapatkan bagian daripada warisan Nabi, maka hendaklah dia untuk menyambut Al-Quran tadi dan ilmu yang bermanfaat. Tentunya ini akan menjadikan dia cinta kepada ilmu dan Quran dan ahli Quran, dan akan menjadikan dia benci daripada orang yang ahli fasik. Dan ilmu yang bermanfaat itu adalah yang menjadikan kita semua menjadi orang yang beradab, punya akhlak yang baik, adab bersama Allah Subhanahu wa taala, adab bersama Al-Quran, ada bersama keluarga, ada bersama silaturahminya. Dan ilmu yang bermanfaat itu adalah ilmu yang akan menimbulkan di dalam hatinya cahaya. Ilmun bila adab la barakata fihi. Hifdhan lil Quran lam yashabu adab la barakata fi dzalika al-hifdh. Ilmu tanpa adab maka tidak ada keberkahan di dalamnya. Begitu juga Al-Quran tanpa adab maka tidak ada keberkahan di dalamnya. فإن العلم أدب وأخلاق وقراءة القرآن وحفظ القرآن يحتاج إلى أدب بأدب القرآن وأدب من أنزل عليه القرآن محمد سيد ولد عدنان صلى الله عليه وآله. Dan ilmu memerlukan kepada adab. Begitu juga orang yang membaca dan menghafal Al-Quran memerlukan kepada adab. Adab terhadap Quran dan adab terhadap yang diturunkannya Al-Quran, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adab Al-Quran annaka idza aradta an tastalimu taqum ta'ziman lahu wa tukabbil Al-Quran. Di antara adab kita dengan Al-Quran adalah ketika kita ingin menerima atau mengambil Al-Quran, maka kita mengambilnya dalam keadaan berdiri, jangan dalam keadaan duduk. Wa annaka la tamuddu rijlaka ila jihatin fiha Al-Quran ta'ziman lil-Quran. Dan juga janganlah kita menselonjorkan kaki kita yang di hadapan kita itu ada Al-Quran. Wa yahram 'alaika wad'uhu 'ala al-ard duna ma yarfa'uhu 'an mustawa al-ard. Dan haram bagi kita meletakkan Al-Quran di atas tanah kecuali kita mengangkatnya dengan sesuatu benda yang lain. Wa la yajuz laka an tad'a shay'an fawqa al-Quran, la jawwal wa la kashamata wa la kitab akhar. Dan tidak boleh kita meletakkan di atas Al-Quran sesuatu yang lain seperti kitab atau kacamata atau benda yang lainnya di atas Al-Quran. وليس من الأدب مع القرآن أن يكون القرآن مفتوحا بين يديك وأنت تتجول أو تنتهي عنه وتكلم من بجانبك. فإن أردت الكلام فأغلق المصحف ولا تجعل المصحف مفتوحا أمامك وأنت منشغل بكلام الغير، والله سبحانه وتعالى يكلمك في القرآن. إذ من أراد أن يكلمه الله فليقرأ القرآن فإن الله يكلمك في القرآن. Dan ketika kita membuka Al-Quran, janganlah kita sibuk dengan berbicara. فلا ينبغي الكلام إذ أن المتكلم مع قراءة القرآن معرض عن كلام الله وعن خطاب الله سبحانه وتعالى. Dan janganlah kita berbicara ketika ada salah satu di antara kita sedang membaca Al-Quran. Kalau ada yang membaca Al-Quran, semuanya diam. Sedangkan ada di antara kita yang membaca Al-Quran, ini seperti kita berpaling daripada pembicaraan Allah Subhanahu wa Ta'ala. فمن تكلم والقرآن يتلى يناديه ملك اسكت يا عدو الله.
Bahkan apabila kita bicara, sedangkan ada yang membaca Al-Quran, maka malaikat mengatakan, diamlah kamu wahai musuh Allah. Keluarga atau cucu Nabi Muhammad SAW, maka tidaklah ditakutkan, tidak ada ketetapan iman di dalam hatinya. ففي القرآن العظيم يكرم الإنسان بل ويتعدى التكريم لوالديه. Maka dengan Al-Quran terkadang orang yang memuliakannya, dia akan mendapat kemuliaannya, dan bahkan bukan dia saja yang mendapatkan kemuliaan tersebut, orang tuanya juga mendapatkan kemuliaan tersebut. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حفظ القرآن أي وعمل به وأقام عند حدوده وآدابه توج والداه بتاج من نور أضوأ من نور الشمس. Ayat Al-Quran sampai pingsan karena takut. Mereka mengatakan ini adalah ucapan atau perkataan oh Tuhan kami, Tuhan kita yang Allah Subhanahu wa taala. Saking takutnya mereka sampai pingsan. ومن الأدب مع القرآن الأدب مع أهل القرآن ومن الأدب مع العلم الأدب مع أهل العلم. Dan di antara adab terhadap Quran adalah adab kepada orang yang menghafal Al-Quran, dan di antara adab dengan ilmu adalah kita adab terhadap ahli ilmu atau orang ulama. Nabi Muhammad SAW يقول رب تالي القرآن والقرآن يلعنه. Nabi Muhammad SAW berkata, berapa banyak orang yang membaca Al-Quran tapi Quran melaknat dia. لأنه يقرأ في القرآن لا لعنة الله على الكاذبين. Karena di dalam Al-Quran disebutkan Allah melaknat orang yang bohong dan dia berbohong. لا لعنة الله على الظالمين وهو يظلم فقد لعن نفسه من حيث لا يدري. Dan Allah juga melaknat bagi orang-orang yang zalim dan dia zalim tanpa dia sadari, dia telah melaknat diri dia sendiri. لهذا كان الأدب مع القرآن يجب على كل مؤمن ومؤمنة، والأدب مع أهل القرآن، والأدب في مجالس أهل العلم، والأدب في مجالس القرآن يتعين على كل مؤمن ومؤمنة فضلا عن طالب العلم، ففيه المطلب يضاعف عليه إذا كان هذا يتعين على كل مؤمن، فإن تعينه على طالب العلم يزيد طلبا له. Maka sepantasnya bagi kita menjaga adab terhadap ilmu dan ahli ilmu dan Quran, dan juga kita menjaga adab terhadap majelis-majelis ilmu. Apa? Tentu kewajiban menjaga adab ini terhadap mukmin dan mukminah, terlebih-lebih